ในตนคนนั้นทั้งหลาย ด้วยนัยยะต่างๆ อันมาบังเกิดอุบัติได้หันเหตุการณ์กลางวันกลางคืนนั้น เตียนย่อมอันนาเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายฝูงอยู่ป่า เป็นต้นว่าราชสีห์ เสือ หมี แร้ง กา แก่ แร้ง กา ไก่เถื่อน ปันนา แม่ กวาง ฟาน ฝูงสัตว์ทั้งหลายอันอยู่ป่า อันนั้นบ่หอนเข้ามาบ้าน มาปล่อยเข้ามาบ้านจองของตี้ อยู่แห่งคนทั้งหลาย อันนึ่งเป็นเหตุด้วยถ้อยกำอันหึกหยาบร้อน หมายหักมาบังเกิดเหนือ มาบังเกิดเหลือขนาดเป็นหอกดาบ ซ้ำผีวิสาทปล่อยมา ลายนาผีพรหมพายและผีกะมาปอบมืดบอง เปื้อนจะมาลองปองไป ทุกข์น้อยใหญ่เวทนา ลำบากด้วยอันหาเข้าของบ่ได้ อันนึ่งของบ่ลางมีปล่อยมี และบังเกิดแก่เหตุวัวควาย หมูหมาเป็ดไก่ มักตายห้าตายเกวียน อันสัตว์ของเลี้ยงแห่งคนทั้งหลาย อันนึ่งเต้าขุนเจ้านาย มักปองไป ปองไปใส่โทษ เสียครัวแล้วอันขับหนีเสียจากบ้านนา ตนเมืองตน อันนึ่งบังเกิดโกลาหลเจ็บได้พยาธิโรคา นานาต่างๆ บางอันแล้ว เอาธรรมเทศนา พุทธคุณคำสอนโลกของประเสริฐนี้เอาเป็นที่จังติดเปิ้งแต่ดีหลี มีเครื่องสักการะปูจามี จ้อ 15 ตุง ตุง จ้อ 15 ตุง คน ตุงก็ดอกไม้ก็ 15 ดวง 15 ดวง ประทีปก็ 15 ดวง ดวง ดอก บอกน้ำ บอกทราย บอกเขา vināsantu. Saṅgho satimanto pāpakammaṃ vināsantu. บทนี้ ระงับเสียยังบาปอันตนได้กระทำมาแต่ก่อนนั้นแล Buddho satimanto sabbadukkhā vināsantu. Dhammo satimanto sabbadukkhā vināsantu. Saṅgho satimanto sabbadukkhā vināsantu. บทนี้ดับเสียยังทุกข์ สัพพะกังวลอันตรายหายเสี้ยงแล Buddho satimanto sabbabhayā vināsantu. Dhammo satimanto sabbabhayā vināsantu. Saṅgho satimanto sabbabhayā vināsantu. บทนี้ดับเสียยังภัยอันจักมาบังเกิดแก่คนทั้งหลาย แต่บ้านจองหอเรือนคนทั้งหลายนั้นแล Buddho satimanto sabbe rogā vināsantu. Dhammo satimanto sabbe rogā vināsantu. Saṅgho satimanto sabbe rogā vināsantu. บทนี้ระงับดับเสียยังพยาธิโรคา อันมาบังเกิดเจ็บไข้ได้พยาธิทั้งมวลแล Buddho satimanto sabba upaddavā vināsantu. Dhammo satimanto sabba upaddavā vināsantu. Dhammo satimanto sabbe upaddavā vināsantu. Saṅgho satimanto sabbe upaddavā vināsantu. บทนี้ห้ามเสียยังอุบาทว์อันมาบังเกิดกับหอเรือนบ้านจองที่อยู่ที่กิน อุปัทวะต่างๆ หายเสี้ยงแล Buddho satimanto sabbe anathā vināsantu. Dhammo satimanto sabbe anathā vināsantu. Saṅgho satimanto sabbe anathā vināsantu. บทนี้ห้ามเสียยังอันอนธการมืดมัว ควรเก่าด้วยมลมลทิน โศกโคกอันร้ายทั้งมวลแล Buddho satimanto sabba anathakā anathayā antarāyā vināsantu. Dhammo satimanto sabbe antarāyā vināsantu. Saṅgho satimanto sabbe antarāyā vināsantu. บทนี้ห้ามเสียยังอันตรายทั้งมวลอันมาบังเกิดวินาศฉิบหาย แก่สัตว์ทั้งหลายในโลกอันนี้ Buddho satimanto sabbe rāhū corā vināsantu. Dhammo satimanto sabbe rāhū corā vināsantu. Saṅgho satimanto sabbe rāhū corā vināsantu. บทนี้ระงับดับ Cintā วินาศเสี้ยง อินทรีย์ตังมวล และ Buddho satimanto sabbā ketu corā vinassantu, dhammo satimanto sabbā sabbe ketu corā vinassantu, saṅgho satimanto sabbe ketu corā vinassantu. บทนี้ดับเสียยังเกตและลักษณ์หื้อเป๋นโตสะ โตสะนะภัยยะ อันได้ผิดผู้หญิงผู้ชาย ด้วยกรรม ด้วยกรรมเคราะห์ตังมวล และ Buddho satimanto sabbe nakkhattā corā vinassantu, dhammo satimanto sabbe nakkhattā corā vinassantu, saṅgho satimanto sabbe nakkhattā corā vinassantu. บทนี้ห้ามเสียยังกฎ ห้ามเสียยังหรือกฎตัวเป๋น อาจจะละมืดนา อาภัพอาผวนบังเกิดแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นักขัตตา เจ็ดหมู่เฮือนใด ราชอาชญา เมื่อถูกเหล็กเชือกโซ่ โซ่ เชือกโซ่หาญนั้นล้วน สลวนใหญ่แก่คนและสัตว์ตังหลายหื้อเป๋นตุ๊กข์ และ Buddho satimanto sabbe micchā corā vinassantu, dhammo satimanto sabbe micchā corā vinassantu, saṅgho satimanto sabbe micchā corā vinassantu. บทนี้ดับเสียยังมิจฉาทิฏฐิ ผีวิสัตว์ร้ายตังมวล Buddho satimanto sabbe yakkhā corā vinassantu, dhammo satimanto sabbe yakkhā corā vinassantu, saṅgho satimanto sabbe yakkhā corā vinassantu. บทนี้ดับเสียยังยักษ์ตัวร้ายอันนานากระทำหื้อเป๋นภัยยะ และ Buddho satimanto sabbe kaṇhā vinassantu, dhammo satimanto sabbe kaṇhā vinassantu, saṅgho satimanto sabbe kaṇhā corā vinassantu. บทนี้ดับห้ามเสียยังหมีร้ายตังมวล และ Buddho satimanto sabbe bhayā sabbe bhayā kho vinassantu, dhammo satimanto sabbe bhayā kho sati vinassantu, saṅgho satimanto sabbe bhayā kho vinassantu. บทนี้ห้ามเสียยังเสือร้ายตังมวล Buddho satimanto sabbe sanakkhī bhūtāni vinassantu, dhammo satimato saha te sunakkhattaṃ vinassantu, saṅgho satimato saha te sunakkhattaṃ vinassantu. บทนี้ห้ามเสียยังแต่หมาจิ้งจอกตัวร้าย จะสูนส่อล่อ เอาการผรุสวาจา คือว่าคนจักด่าละ จักจ้างกล่าวถ้อยกำหื้อเป๋นภัยยะ นั้นแหละ Buddho satimato sabbe corā vinassantu, dhammo satimato sabbe corā vinassantu, saṅgho satimato sabbe corā vinassantu. บทนี้ห้ามโจรร้าย จ้างกวนกล่าวเอายังครอบครัวบริโภค และ Buddho satimato sabbe corā māro vinassantu, dhammo satimato sabbe corā māro vinassantu, saṅgho satimato sabbe corā māro vinassantu. บทนี้ห้ามเสียยังมาร บรรณา มาร บรรณา มารปักขะอันแต่งหื้อใจ๋ฟุ้งซ่าน แผดผวน กระตำหื้อเป๋นบาปก่อ กระตำหื้อเป๋นบาปก่อนแล Buddho satimato sabbe corā māro vinassantu, dhammo satimato sabbe mārā vinassantu, saṅgho satimato sabbe corā mārā vinassantu. บทอันนี้ห้ามเสียยังโจรมารผู้ร้ายจักมากระตำหื้อหายมิตร หายมิตรสหายผู้ดี และ Buddho satimato sabbe corā ca vinassantu, dhammo satimato sabbe corā ca vinassantu, saṅgho satimato sabbe corā ca vinassantu. บทนี้ห้ามเสียยังโจรราชาเต้าพญา อันเป๋นมารมักครอบงำกำจัดหื้อวินาศ สิทธิ์หายนั้นแหละ Buddho satimato sabbe corā ca vinassantu, dhammo satimato sabbe satimato manussacorā เอามา sabbe manussacorā vinassantu, saṅgho satimato sabbe manussā corā vinassantu. บทนี้ห้ามดับเสียยังคนโจร คนมนุษย์ผู้ร้าย จ้างกระตำโต้ษเบียน เอาเข้าของสิทธิ์หายนั้นแหละ Buddho saṅgho satimanto sabbe taṇhā vinassantu. บทนี้ห้ามเสียยังโทษ ยังโทษ แต่ไม้ค้อน คือขาสลวนเหล็ก อันเป็นเครื่องฆ่าตังมวล และ Buddho satimanto sabbe vātagulaṃ vinassantu. Dhammo satimanto sabbe vāragulaṃ vinassantu. Saṅgho satimanto sabbe vāragulaṃ vinassantu. บทนี้ห้ามดับเสียยัง ซึ่งค้อนกอม ค้อนยาว ตาวาเปิดตาเหือเป็นพยานั้นแหละ Buddho satimanto sabbe dosachorā vinassantu. Dhammo satimanto sabbe dosachorā vinassantu. Saṅgho satimanto sabbe dosachorā vinassantu. บทนี้ห้ามเสียยังโทษร้าย อุบาทว์ พยาร้าย กังวลอันตรายตังมวล และ Buddho satimanto sabbe mohachorā vinassantu. Dhammo satimanto sabbe mohachorā vinassantu. Saṅgho satimanto sabbe mohachorā vinassantu. บทนี้ดับเสียยังโมหะมืดหนา โมหะกึ๊ดโขดเมา โมหะโลภเป็นโทษะ โทษใหญ่ตังมวล Buddho satimanto sabbe taṇhā vinassantu. Dhammo satimanto sabbe taṇhā vinassantu. Saṅgho satimanto sabbe taṇhā vinassantu. บทนี้ดับเสียยังตัณหา ลุไล่ขนองปอง เอาเข้าของต้านโลกลาย รู้จริงเอาด้วยตัณหาแห่งตน และ Buddho satimanto sabbe yuddhā vinassantu. Dhammo satimanto sabbe yuddhā vinassantu. Saṅgho satimanto sabbe yuddhā vinassantu. บทนี้ดับเสียยังอาวุธ เครื่องอาฆาตปอง เครื่องอาฆาตเบียนคนและสัตว์ทั้งหลาย หื้อฉิบหายวายวอด อันขอดมันกระทำเวรตังมวล Buddho satimanto sabbe สลวนละอาลา vinassantu. Dhammo satimanto sabbe สลวนละลา vinassantu. Saṅgho satimanto sabbe สลวนละลา vinassantu. บทนี้ดับเสียยังสลวนเหล็กและเชือกผูก เส้น dhammo satimanto sabbe pāluṃ vinassantu. Saṅgho satimanto sabbe pāluṃ vinassantu. บทนี้ดับเสียยังกุมการาชวัตร ค้อนแส้ขวากหนาม ลาวมา ลาวมา คนเต คนเตง บุบขว้างกระตำหื้อเสี้ยงอินทรีย์ตังมวลแล Buddho satimanto sabbe bhānuṃ vinassantu. Dhammo satimanto sabbe bhānuṃ vinassantu. Saṅgho satimanto sabbe bhānuṃ vinassantu. บทนี้ดับเสียยังพยาปืนกองนาธนู มอกอำนาจกังกานาตังมวลแล Buddho satimanto sabbe aggi deha vinassantu. Dhammo satimanto sabbe aggi deha vinassantu. Saṅgho satimanto sabbe aggi deha vinassantu. บทนี้ดับเสียยังไฟอันร้ายอันมาบังเกิดแก่โลก คือว่าไฟหกประการ คือไฟอันนึ่งม้างมาแต่แผ่นดิน ออกมากระตำกำจัดยังสัตว์โลกตังมวล อันนึ่งไฟอันม้างแต่นาเหล็กออกมา อันนึ่งไฟอันม้างแต่ไม้ออกมา อันนึ่งไฟอันบังเกิดด้วยลมและบังเกิดเป็นพยา และอันนึ่งบังเกิดแต่สายพระสุริยะ เร่งแรงร้อนไหม้ไฟไหม้เสียสัตว์น้อยใหญ่ ฉิบหายตังมวลแล Buddho satimanto sabbe tiṃ vinassantu. Dhammo satimanto sabbe tiṃ vinassantu. Saṅgho satimanto sabbe tiṃ vinassantu. บทนี้ดับเสียยังหอกดาบและหลาวแหลมปุ้งตังมวล Buddho satimanto sabbe tiṃ vinassantu. Dhammo satimanto sabbe tiṃ vinassantu. Saṅgho satimanto sabbe tiṃ vinassantu. บทนี้ดับเสียยังหอกดาบสับฟันอันเป็นเครื่องร้ายตังมวลแล Buddho satimanto sabbe satthu vinassantu. Dhammo satimanto sabbe satthu vinassantu. Saṅgho satimanto sabbe satthu vinassantu. บทนี้ดับเสียยังศัตรูคนร้าย ตัวหยาบจ๊ากล้าคะนอง คือว่าเสือหมีร้าย จ๊างร้าย แรด งัวควายหมูเถื่อนร้ายตังมวลแล มอกนาฏปืนไฟ สัตว์ surā vināssantu dhammo saddhimato sabbe nāgassa corā vināssantu saṅgho saddhimato sabbe nāgassa corā vināssantu. บทนี้ดับเสียยังนาคตัวร้าย จั้งมากระตำหื้อเป๋นภัยยะตังมวล และ Buddho saddhimato sabbe tapossa corā vināssantu dhammo saddhimato sabbe tapossa corā vināssantu saṅgho saddhimato sabbe tapossa corā vināssantu. บทนี้ดับเสียยังงูพิษตัวร้าย จั้งมาสกตอดหื้อเป๋นภัยยะร้าย ศัตรูร้าย โจรร้าย มารร้ายตังมวล และ rājato vi corā bhayaṃ vānekassa yakkha assa anuāgha ca anuāgha ca yaṃ vā lokañca anuseṭṭhaṃ visakkhaṃ yaṃ catuddisā pi horā ca palāyantu munnaradukkhaṃ mahābhikkhu jayaṃ ka jaya kaṃ ka kaṃ mahājayaṃ vissanu aggi taṇṭaṃ mahājaya mahādevo aggi aridevo supati supato parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. บทนี้ดับเสียยังโจรสลวนเหล็ก หอกดาบผีวิสาทพรหมพาย และก้อนเต้าเจื้อก ปอสลวนเหล็กใหญ่ บทบาทรัดประการนำไฟร้าย พยายะตังมวลหายเสี้ยง และ Namo buddhassa namo dhammassa namo saṅghassa saṅgho saṅghassa namo buddhānaṃ buddha pañca satta samā brahmā brahmā hala senā mahāparivārā āya bhikkhu tā āya bhikkhu tā bhavantu te sambuddhassa pañca vā patta vā pa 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 la สัมปะละสัพพะพยาสัพพะโรคา วินาสสันตุ พุทโธ พุทธเตเจ ธัมมเตเจ สังฆเตเจ sambhitattaṃ va lomahaṃso vā so na hessati iti api so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāvakasaṅgho ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Vatthumittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhitvā santo sappurisā loke devadhammāti vuccare. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Āṭānāṭiyasuttaṃ susuttaṃ suvaṇṇabhūmi katvāna soṇuttaramahiddhikā Devābrahmalokapālā pañcamahaṃ saññapaññāhi paṭilabhantu sabbadā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Buddho maṅgalasambhūto sambuddho dippaduttamo buddhamaṅgalamāgamma sabbadukkhā pamuñcare. Dhammo maṅgalasambhūto gambhīro duddaso aṇuṃ dhammamaṅgalamāgamma sabbabhayā pamuñcare. Saṅgho maṅgalasambhūto dakkhịṇeyo anuttaro saṅghamaṅgalamāgamma sabbarogā pamuñcare. Buddho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. เอาละ วันนี้ไปเทศนาธรรมมาเรื่องพุทธคุณสังคหโลกนี่ก็พอสมควรแล้ว ก็ขออนุโมทนากับท่านพระครูวิศวัตร และท่านพระครูปริยัติ และท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็ขอให้มีความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากัน ขออนุโมทนา